Tuhanlah pagi simbala saman mandu krina. Bapak sendiri bergara, Bapak karo bergara. Nanai berugiti sadar yoga, nanai berugara. Hina gorjawa dan si udara, nanai karo nanai giti. Jata di dua, nanai karo nanai giti. Bapak sendiri bergara. Uga maluhnu bagaimana aku didugai Bapak nanai. Adikal Bapak sendiri bergara. Kami kalgai rusuh singa jari kami. Adiknya aku uga malukai na bagaimana didugai Bapak nanai. Maka man kami anakku. Adik gorjabu tutu satir jabu nanai biring. Uga pas jabu si metuan aku. Ayolah ikutkan ulah pegal-gal lui mas jabutan aku. Adi mas jabutan kami si titik dan terlebih kami kasih sada di beru. Litkal gay rusur manjanin aku. Tapi adikku kami lawas serjabu aku tutu satir jabu. Ulah kena rubah-rubah duanan aku. Aku pelabau belum kedengeran abu juro sama jua-jua kita gerina. Jurus katakan bantuan ibas Pak Saida ibarat kena dengan bata kesehatan kejuajuahan puluh ibas jamburenda. Jadi jenda sini amati kami krina kali bubu kami ibas kerehendu kami pebiak senina ngatakan bebujur man bandu karena kekurangan silit bahan kami enda mungkin lid ibas kam enda labur kita ikan sengaja kami maka minta maaf kami kerina man bandu aja rindu kami gelah ibas waris enda bluhna kami guna hamati kam bagai pemang rai kam senina kami jenda senina kami seninandu meriah tutu ukur kami ibas pejabukan anak tae maka entah jagi agak ndo kami kurang nungkun nang dagi kam enda kami asukur kami ngomo enda yakap kami bahan kami makanan kami enda dalam terlajar gelahi baswaris budaya adilit ka pagi bagian bentuk nar jabu anak tai tengah-tengah jabuta banci kita sia jarajaran banci si bahan resikapna terlebih nang dagi kali bubuta nang dagi kampe anak kami serjabu adi karena perjabun nakku enda buekal ngeturturinna saja ngenca ibas wari serbi engkau ia lo kendu pasu-pasu perjabun ibas diwatanari erkelang-kelangkan pandita maka kai erbi singgui sekenanang dangi kam sajalah tetap di jemak du engkau bagi sikap karena perjabun du tahu-tahu kami sehelah sebagai surat-suradu panjang perjabun du bagai penang dangi kerina kam anak buru kami NDP melalai katakan kami bujur man bandu engkau kami tumpak du kerina kali bubundu dibatalah tetap sir semulih dengan si masuk-masuk kami bebas biak senina nari bagendang kami belum nehkan kata melala bujur ras juah-juah kita kerina bujur manbadu anak kami selamat kami jabukan bana terus menabang peres kakak jenanari kupudi resehat nakam gelah baji teman kami ngarak-ngarak kali bubutas tepu mergana maka manbadu anak kami sipika ras bobore kami tutu saya dun jabukan bana anakku ulah kam berubah-ubah sangat kam mencari bujur pakai peman kempu kami sirjabu resada rindu nakku si pokokna adi resada rindu tambah rezeki bandi bata tetap kita ikap di bata kampe cawir jabundu tuha bayak kam sangat apa dengan kene Bapak saya cuman senina ngor jabu anak teh anak cingudai jenda nari kupuri kampe bertambah sehat naras si buru barus bagai pe anak kami membantu anak kami melpika endam kami kirina nako jadungkar perjabundan itu ulah kar-kiran nunggu selesai mah bagai enda kirina mandulihin kendo ulah kar bapak dua kar sama dua kakar suruh ngulih kencang endam kita kirina cangkap geluh pelawi di pari mergana cakapku cakap tambahan apa yang kita nambahica tanggo cara cakap apa enggak enak nih nggak usah cakap kami anak nakku kam goman tengki perjabun simbaru bagi kata pendeta singgo iblas kena ibas kam ngalakan pasu-pasu elah pakai kendo lalit si sempurna bas kegeluhan enda tapi saling menutupi kam
sidi laki ras sidi beru nggo jadi sempurna. Janah liku-liku perdalanan ibas dalani wari-wari kegeluhun perjabun melalang endakari siman alan kendu. Tapi tek kami adik kata di bata bahan du palas nabas perjabun due tetap pagi teguh perjabun du. Men kakak rasa bang pe selamat kam ibas pejabukan anak te. Palukun gendang lain nak perkibot. Buaina 10 sada juta 846.000. 10 sada juta 846.000. Enda cokong-cokong sisa kenduman pengantin ucul kamkina Kalibubu. Galani mantan salami. Kami biar kena cakap adi gedang keranan. Anak seberaya putih ngerana serman keleki kali. Maka kendak pan kami sendah. Manbata sila bakule Persadaran Milala apa kita ngerana Persadaran Milala nasa Manbadu Kalibubu kami Kasman Persadaran Milala karisata seken kami Manbadu Ngo enda terpelamatan kami dai Bagam karo sembiring mergana Persadaran Milala sekali seken kami seken saja ya Jangan salah dekai. Meskam tina kundul kucabundu. Kari suli karabun kali mabu kari karabun Manbadu pengbual kami Haji buku Indo Gendang tak buku Gendang tak Batikam kudul kena kucabundu.
masyarakat kami Sinjabukan Bana, atau kami di tengah-tengah kuta, MK sebagai anak perana, sidum kepercayaan. Krina kai silaku kendui tengah-tengah kuta MK gunana berengken contoh si mekuli ku kuta Lau Cimba. Jadi pengharapan kami pe ijakam gonja bukan bana ibas warisi sendah goresmikan perjabundu makar pengharapan kami seterusnya lah kam jadi panutan janah sadanari isakan kami krina peraturan pemerintahan daerah asaban Cina ipatuhindu ijaneng gorbelas kepala desa Seberayenda maka gobre kena alat guna ibas kebersihan enda pagi adilo Cimba pekam tadi ertenah kami kam selbenareh ini kami ibas pemerintahan kelurahan Lo Cimba sangat kam jabukan bana surah-surandu jumpa anak di laki, jumpa anak di beru. Aminna bagi peningku usahakan du berkabe. Maka ibas waris nahena si katakan bujur mantuhan. Kai pila di alang abad seh pasagundari terdalan rina alu moholi. Maka nin kami manbandu abang bagi pers kakak Bapak Natalisa. Sehat ras mujuah-juah kam pejabukan anak ta ibas waris sendah. Krina ardalan alu mohuli. Maka tetap kam mengatakan bujur mantuhan. Ngelah ibas dahi-dahi nenda pe tetap dibatasi semua susah. Sekari kudungunna krina ardalan alu mohuli. Maka din kami sehat ras mujuah-juah kam ibas pejabukan anak ta ibas waris sendah. Maka sepuduakan tambahi kami ka katenda nandangai kamanak kelengan kami Sinjabukan Bana. Guna melengkapi ibas perjalanan perjabundu. Miskari daftarkan dukam sebagai warga Mamre. Ibas tengah-tengah perpulungan ta GBKP. Kampian kami Sidiberu. Ngotor kelar kami dari Muria. Maka kami lah gedang nerana. Bagi den-den kami lebih, sebas gereja lebih. Muhammad Arkaling Bubu, Metami Ranak Beru, Persukutun kamar sendina, emak banci kam, krina aktivitas lu dalam ibas geluhun dunia. Ente pakai kendu, nin kami ibas gelar perpulungan jabu-jabu Jeriko, beramrar katenda, teguh perjabun lu, langgeng perjabun lu ibas kam dalani rumah tangga lu. Kita akan terem kami, gaji-gaji. Riah kalukur tak krina, terem kal jelma si puluh. Ya, jadi enda minta maaf kami kak, adik kami teman Dumoria tadi piga-piga nari nca kami jenda, ngonde piga-piga laus, kita kali kande dahin sebagai enda karupana, man anak kami, oki ras permen kami, selamat nangku ibas sanggap kari perjabundu, panjang perjabundu. Di Bataban kari persukutan ibas jabundu. Man oki bengket kam kumambre naku, man permen kami bengket kam kumoria, gelah meriah kari siakap ibas moria. Bujur mentuhan ija kita banci kapulung ijambur enda lakondungi adat kempu kami si oki ras si beru sembiring. Ijenda kami ngerana anak kami ras permen kami si beru sembiring sangap kam ibas pejabukan kempuin aku sehat-sehat kam jenda nari terus kupudi tambah-tambah nar rezekindu gelah kampe banci malam atendu ibas kempuin danggo jabukan bana jana ijenda pe kami ngerana kempu kami si oki ras pe kempu kami si beru sembiring tutus atendu urjabu gelah malam ate orang tuanta natap sa jana pe undang rusur Tuhan Yesus ku tengah-tengah jabundu gelah pagi kemalaman ate si kerajangan du kami pe labo belukal gedang ngerana ibas persadaan beru sembiring endam kata kami krina
Gua nih. Sinamati kami keluarga Sinulingga bagai peras Depari Mergana ijazah kata tenang menban kami keluarga besar Seus Pakat Singa ibas seninda kami res bersumbiring pejabukan anak ta makaning kami selamat ras sukses manbanu seninda kami Sinulingga ras turang bersumbiring maka kamanak kami oke ras permain adi bas rumah bapak nupe mama mendudungan saya ikut mama maka harapan kami gelah bas wari-wari si kulebenda daftar kendu pagi gelah halu bagi adi pagi upah nun cari banci simpan kendu ke Seus Pakat jenari diperlukan pagi modal banci kami minjam kuje bagaimana kami ibas cakap kami zanah toto kami tuah radam kesangat pagi segera jangan ibas jabundu zanah ibas sosial ta enda karya lo kundu ibas paksana ulan nendo blin kitikna tapi enam kini sadanta ibas Seus Pakat jadi kami pela gedang rana bujuras bujuh-juah kita gerina Izinnya kami anak-anak Mdu Permata entah pekarang taruna si pertama lebih selamat manmadu mama rasmami bagai pe orang tua adik kami si diberu ibas kam pejabukan agi kami dua anak sangap kam cawir metua sehat-sehat Tuhan tetap si masu-masu janah man agi kami dua anak Oki Raspika selama menempuh hidup baru dan Tuhan selalu memberkati perjabun kena jumpa kam anak dilaki ras anak diberu si barem arah kami nari Karang Taruna ujur Aseh kata tenah dong nana kami keluarga besar muda-mudi Katolik di tengah-tengah perpulungan Kutanta Laut Cimbah. Bujur katakan kami sebab Sri Dahandu Permata res mudika res Karang Taruna singgonggona pe bageng jape mo bage. Jadi darat kami ndumem empo mangkok nih nemriah keluarga besar maka selamat mangkok. Sehat-sehat kam jabukan bana bagai pe res kakak baru sebiring. Artinya jumpa kam sinangki mayang gelah tambah pagi pisau telap tengah-tengah jabu mana bagai maksud kami janah jumpa kagam sini tu cimpa gelah na tambah pagi teman anak berundu bagai tutup kami janah mana bang res kakak pe sehat-sehat kam pejabukan beberapa kami entah pe abang kami kampe cawir metua sehat-sehat panjang umur rada herna rezeki jadi nada terus kulube jadi akhir kata ulah gedang nina di protokolah toto sada 10 sada saja seken kami ya jadi si pertama enda request mangkok oke ya si sada enda sada kari jabundu dua ular dua ukur ading gorjabu telu talu si jahat talu karena sila menghuli 4 selpat kerina kelesar seliah dia 5 arti rezeki nu ading udungkam jabukan bana 6 gelem pagi ulihan cari gelah terdahi kerina sangkem geluhe Pitu ate kalak cian ate kalak lembah walu ernaruh toto kalimbubu sembuya anak berusi rahibas warienda gelana sangat pagi jabundu siwah nilah kerina sila muhuli 10 ersepuh pagi babah 12 mangkok gelah terpindu pagi jabundu 10 sada ersadari duduana kami pesanggap geluh du sehat mejuah-juah kerina jadi toto kami usah kak lu jadi terakhir pola pia persabahan lau kenjulu enda cuan jadi pencamat ulah tersia kena toto mahuli baswari enda uga akal ni surandu bagai kel ni dapat ujur agi-agi Hindu bang ngatakan selamat kamu menempuh hidup baru jumpa kamu tawar jumpa kamu bulan jumpa nak di akhir jumpa kamu nak di berubah agenda kami bang mindo toto teman bang gelah lampas kami dum sekolah kami bang gelah teman-teman bebancing nyusul bagi abang bang Cinenar kata kami sebarang bujur. Aku enda mewakili arah Permata Nari, mungkin laidah duntrem kami teman du Permata sirah, enda kita kan piga-piga teman du Permata, buen gundaringgo
si sekolah dengar. Jadi kami gak du abang-abang du sintawiran enda si bererah ku kerjaan do enda. Jadi jendai katakan kami mankam oki bagi PAG kami pika selamat menempuh hidup baru. Tetaplah kami pagi jadi mambre si bara contoh kami amin na petuan kami labu umur yang menentukan ingat dalam kami relajar janah kampe orang tua kegelengan kami sangap kam ibas menjabukan teman kami dah impal kami dah oki res agi kami pika jadi man kampe orang tua kegelengan kami sehat-sehat kami terus mas sehat terus gelah berdengar pagi ngundang dengar kami sekali nari nandengi kami ibas agi kami singudang jadi izin apa toto ngensa silit iberikan kami membantu teman kami oki janah ipindokan kami ke Manbandu gelah itu token duka kami gelah kami ngendang undang kami ngoi iundang yang dalalap jadi token duka gelah ngundang ke kami pagi nandangi kami ibas kerja kami mungkin enak gua ngensa arah kami sebarem bujur. Kami pe ngatakan selamat Manbandu kegelagan kami duana sinjabukan bana paguh perjabundu janah ingat perpadanandu alu bagai ibas kam dalani perjabundu pe malam matendu terlebih-lebih Manbandu agi kegelangan ku fika meriah kalau kurndo dekku arkitekan gosa surah-suradu ibas meriah kurndoi aku kakandu tetap persingati kam ingatlah Bapa Rasnandeta. Jadi ngolatih kelakap orang tuan tenda nekolahkan kam dekku tamat kam bas sekolah du janah melaladeng akal pengarapan orang tuan tenda nandangi kam makai bas kam gorjabu ija pagi berikan di bata rezeki Manbandu dahilah orang tuan tenda sungkun ia kai surah-surana gelahia pe sehat duana terlebih-lebih Manbandu Bapa nandai sehat kam duana olalati sarukur nandai gelah sehat kam pasu-pasu Tuhan kam duana arbuena rezeki jana kampe Bapa ibas kesehatan siberikan di bata Manbandu ngasup kam tetap dahi kendahin Tuhan ija pagi gejap kendu Lidmin singapul ngapuli pusuh kue natendu aku selaku anak du ading kau tambah sadaka anak du siap sedia guna jadi teman du hari-hari ujur maka kata kami neman dua anak kam sinulinggar separi rembang kakin radutan di sekitar Manbandu pertua kami sembiring rasinulingga margana sangap kam pejabukan anak tenda tambah hibata man pertua kami rasnora kesehatan lawanci kam melayani ku tengah-tengah perpulungan tak sada kriahan man kami gereja anta seberai baru enda mau pemasu-masun si perlebih nakal maka arih kami dari ras BP maka arsip perjabundoi ibahan kami eksklusif malaboka udali adi arsip dupe eksklusif perjabundoi pe bagai enda surat pasu-pasundu sekali ngenca simpan mejile palasna bandu perjabundun aku kata di bata berikan perpulungan pustaka sibadia pakaikan jam ingat waktu perpulungan ku gereja dahikan dahin Tuhan tambah-tambah si Manbandu pertua kami ipersada-sada kami dari keriahan ukur kami alo kendukari pasu-pasu Tuhan maka kesengapan Manbandu kam anak kami pengantin sijabukan ban sangap kam bigi kami dari singrana bayak kam ibas sangkap geluh du li je batak toba li kande simalumun me maka toto kami pe bagi campur kami molonaku kamu tu dulu jupangan japalan alomak molo tuat tamu tu toru japalan jupangan aik natio ima tutu eme sida batu ama perselingkuhan di Siborok
debatado siliat tua saluhuna mahmud di parorot ima tutu terakhir bitang narumirisma tu obun nasumorok anak periris boru petorok ima tutu bujur ras mojojua aturkan ibas pejabukan anak man nandejiko ras pertua kami jenari man anak kekelengan kami Pika ras anak kekelengan kami sidilaki sangat kami ibas jabukan bana Tuhan tetap jadi persukutan di tengah-tengah kegeluhan do kami pe ibas nandaindu morianari bagi biasana iberkan kami kariman Bandu jenari meriah ukur do ngalau kenca bujur ras mejuah-juah kita kerina ngopulung kami teman-teman do permata pertama lebih minum maaf kami bas kerahan kami sebab entah baik bas pemasun-masun lebih baik janah bas waris sendah lah bagi ukur do kerahan kami tapi kami adi betutu sate dua narjabu Tuhan masih masu-masu janah selamat mankam teman kami Pika bagai POK janah bas kerahan kami dai Rana kami nggak dikatakan pedah-pedah dengan labo kami pas sebab kami pay manacar dengan tapi ngonembuai kata bas orang tua mankam teman kami janah adi bas perjabun katakan orang tua dai buai perbuatan nina tapi adi dengan kami adi perbuatan labo masalah tapi bagi perbuatan ukat raskurin bagai rahusur narobat rajulena pertasanakan janah janah rubat pekam rubatlah buat si muhuli janah bagi biasa pay bas kita permata tanda naka menggau jabukan bana luana leban kami dua kami endakari ulanan do bulan kitikna tapi telah kam adi bas gelar Tuhan si pakai aina menjadi pasu-pasu aku pela buluh kudang rana bujur man Tuhan bujur man takrina kami si Erjabu selamat ibas kam mantegi perjabundu simbaru Tuhanlah ban tetap jadi persekutuan di tengah jabundu jumpa anak dilaki jumpa anak diberukam maka ijapa pekam pagiringan tetaplah bahan Tuhan jadi persekutuan du kami pe ibas temandu ibas sektor waluh nari entah kurang terem lagi kak do kami rehka endam kami teman-teman do janah lindai ibaba kami luah man Bandu enda kari isahkan kami ibas pak sana ula nendu belin kitik na luah enda tapi inendulah kini resadan ras pasu-pasuna Tuhan si masu-masu kita kerina bujur bulung gatap si burung erto nggawang naku batang pola bekas ndu natap bekas ndu milih bekas ndu erto tau duana ula kal pernah katakan kata Arkadiola melala bulung kabu-kabu pinter dalan kudeli tua ertuah sangap bayak mejuah-juah man kam si Erjabu sehat mejuah-juah man Bandu kam kedua belah pihak orang tua bujur ras mejuah-juah kita kerina Jen dan dai ibu kepala sekolah Laban Cire sebab ia kurang sehatna jadi kami ibas keluarga besar SD 64 Seberaya ngatakan selamat menempuh hidup baru man Bandu si Erjabu janah man Bandu bibi ras mengkila sangap kam pejabukan anak bibi mengkila jenda nari kupudi reh tambah-tambah na kesehatan du janah sada pesan kami man Bandu si Erjabu jadilah pagi kam bagi boncis ula bagi ercis adi ercis enda itatang-tatang makaya banci pajak adi boncis ngarang sendiri ia kudas maka endam pesan kami man Bandu bujur ras mejuah-juah kita kerina bujur tanda meriah ukur kami di babak kami enda luah alo kendu karibas pak sana dengan kami Tegun Kelurahan Tahpe Tegun Kesain Lau Cimba bagepe perpulungan
Runggun Gereja GBKP Jalan Kota Cane, terkhusus Moria Jeriko, Mambre Jeriko, Ras Perpulungan Jabu-Jabu Jeriko, Bagepe Senina kami, Arisan Brusembiring, lah ketadingan pe anak-anak kami, Permata Runggun GBKP Jalan Kota Cane, Mudika Karang Taruna, Imka Terang Bulan, kami ibas keluarga Sinulinga Mergana, ngatakan bujur man bandu kerina, ijandainggo melalape brekendu pedah-pedah, nang dangi anak ta, nang dangi agindu turangdu seninandu nakku, senda kerina pagi, idalan kena asang asupna, jenari pe man banta kerina, perpulungan tegun kusain bagepe Moria Ras Brusembiring seu sepakat singa ija pagi ibas dalini kegeluhanna adilit idahdu anak taenda bagi silapayo wakapndu perdalinna tegurndulah iya. Jadi kami pe ertoto gelah dibatalah arsemulih man bandu skalak-skalak bujur ras mejuah-juah kita kerina bujur. GP Runggun GBKP Simaras Pertuadiakan Kerina, Raskam Kerina teman sada perpulungan serida kami, khususnya kam ibas bapak ibu guru, singgo mereka pesan kesan, nadagi anak kami sidongnya dan nabas warisenda, kami pe keluarga besar Depari Mergana, artoto kodibata, gelah tetap sada rihta, jenari babandu bas toto. Gelah anak kami sidungnya dan nabas warisenda, ia pertua sangap bayak ras menjuah-juah, cawir kam kena mentua, guna banci ngajari beluh kami kurang Depari Mergana, jenari senina kami indah pe babandu bas toto, gelah tambah-tambah kesehatanna, gelah norai indah pe rejingkatna, indah mengencak kami ngasup nahkan kata, bujur di bata sinampati kita, ditua. Pandu sirjabatan kami palunu genangna, lah jadi sekena kai surah-surah nak kerina ibas undangan-undangan Kalimubu kami palu genangena man bandu kerina keluarga kami
kadenta sirang nande bapatura. Iya, kalimu kami sebenarnya si Melungun Rakyat. Siha mati kami, kamkrina puang kami, subuk kami lala ginting, bangun bagai pandai bayang, lah ketadingan puang nu puang kami, ginting, sinu kaban barus, bagai ikut ras purwa mergana, bas nusur nama tawarieda, landak kamar tuko-tuko, ras kalimu kami sinulinga mergana, ngelukan kriakan ukur kemalaman nate, bekas pasu-pasu Tuhan, gotumbuk Rajabu beberindu kempundu, sinulinga mergana, ras beru depari, puang kami apa kamlar dobah, pas kamladak ralau-alau, seken kata pasu-pasundu, nandangi anak berundu, sinulinga mergana, kam ngeku jamu kundulun milala mergana. Sadarih ta? Ya, man kam kalimbubu kami, ngor sadarih kami anak berundu milala mergana, ginting mergana, ras tambar malam mergana. Ukurta tetap dengar itemani Tuhan, seh maka peradat nenda ilakoken alumuhuli. Ijenda sihamati kami keluarga besar Sinulinga Mergana ras temandu sendalanan krina. Mejuah-juah kam krina ibas pejabukan kempu enda, tambah-tambah kesehatan, tambah-tambah rezeki arah dahin sidahi kendu, ijujurkan Tuhan ku tengah-tengah jabundu, gelah malam mati kami krina kalimbubundu, banci kamu gegeh numpak-numpak kami kalimbubu, apa pilar dobah. Jadi endam toto kami man Tuhan gelahkan sehat-sehat kam krina anak buru kami, ijenda tujukan kami man kempu kami, meriah tuh ukur takrina anakku, idah dundai pertermna, tamun tareh, kalimbubu, anak beru sembuh ya senina krina, maka ning kami kelengi jabundwe, sebab enda anugerah ibaikan Tuhan, pengharapan kami man Tuhan, tetap ersada arindu gelahkan Tuhan jujur kenca tuah radem kesangap jumpa anak dilaki diberu man rudang-rudang ibas kegeluhenta pindau geger suman Tuhan gelah halu bagai malam atendu ibas engkayuhkan
Perjabundu ibas pudi wariana nari tetap kam ersada ari ingat Tuhan ingat sehat kam ijurkan Tuhan si muhuli ku tengah-tengah jabundu bujur ras menjuah-juah kita kerina bujur Bas kam sembuyak kami pandebayang mergana. Enggo sada cakap do. Kami kam anak beru kami Sinulingga Mergana. Ija Ngor Jabu anak Ndu Karo Mergana. Bebre Mamina Kempuninina Ijenda meriah tutu ukur kami tambar malam Mergana. Sebab ingin duduk ngakepeken kami Kalimbubu untuk tambar malam Mergana. Ingin duduk ngakepe pedah-pedah berbere maminan rube guna petunggung kam Bapak Mamina berbere mamina maka Ijendra teringat kami nandrangi berbere kami Sinulingga Mergana singgol ben nadingken kita maka menbandu kempu kami Karo Mergana ras beru sembiring ibas waris rebih nak kongo kam ngalokan pasu-pasu tidur di batanari ngomong melala pedah-pedah si turi kena menbandu lanai bo aku belum nambahi sanakku kata di bata singgosoh kena menbandu ailah gia terpakai kena